anang mamuhay ulota. Agyak mamuhay dia kanauli mamuhay kanari kanan nonulaunon. Dung siko anon bubuhay hami. Upasahat kami to hamu. Saya to hatta mamakan di tanami na do olong na sokoni meda mo banaso huton. Jadi naboyon no kupatu pahami lah mangadup mamuhay ulota. Upasahat kami non siak kami perjulum marin di sahali baru matang yang baru firman Tuhan. Tak ni mana boyon no kupatu pahami ama. Dos marohanda atau penasahan ku sinto menul. Mula si jabur ni mula ni topa mula ni lamar lundu mula ni lamar lata mula ni zolma tubu mula ni zolma marhata-hata. Disok kami pangulan di huria naing mamungai ulaw ni bona hasuton nami. Baik di hami mong kodang mula-mula lasima doh kodang maniuk bona hasuton nami ya teh. Gabi apa? Oke. Ya. Yes, eta. Ya tak paisa. Tak mudah suhuton. Jadi mau nanti mari bahamu nabon hasuton nami tersama di masa kami pagulan hurian bolong sila honon di bona hasuton nami lasro nami.
Iya, kerabat-kerabat.
Jadi Sony matuakang terlumubi itu anak nami dok permen nami. Molutum Sony penabu terpatu paham yang pelas roh muda di son. Dan ala di dia, ala nerga dukui do mapain. Molutum sangking argado. Totong batang yakot tomata de bata. Asaboy bagai senau patu-pota di tanah orang tubuh. Las ima godang siu-siu tu hitan orang tubuh tong ate. Sabona su las mana tadi si. Jangan pe basata itu baru nami. Jadi Sony mah dihamuna salukna hula-hula nami. Ala dipasang apa mudo tu hamir raja di pamuru munah. Las dorohan nami di si. Jadi barhite tu sido tu tikion las rohatta. Jadi las rohatta tulang di bawah setikon ima di persau nilai nami dok bau nami di tikion las dotong rohan nami di bawah kamu ada di pasat tamur tu hami imana rapita membuat tu di kodak tadi bawah setikon raja nami raja di hula-hula molo tuk penon holan lain nami dok inang bau nami husoba-soba hami nuk sudah mahamu ka hula-hula nami adong dohatai nama tuan nama dok kodak sudah indah pudung ya sosakot jadi balia. Dak sudah indah uhum dohot adat sipatu palni nak peso sadia maradepes salukna hula-hula nami. Ya raja nami molo tu penot tangan marsoba hami rompa bentuk kamuna salukna ka hula-hula nami. Las marohan ibadat terlubu makto di dimna. Mamaso-maso mahamu na tu hami salukna ya nakunna. Jadi open naik di hamuna lain nami doh bawa nami larona mahami makaraja di pamurum muna. Jadi open di hamu parmusik nami. Baik kau mah disima sobana las disima mula-mulana baik dawang mana batu si asaroha bilau manopa hula-hula nasal.
kami, siak kami raja ni bamurumuna, hata ni madura padok si titik man nasi gopa, hudung lais rumah. Tuk songo dia ben na botar sopa kami tu amuna hula-hula nami. Amat tadi batama na manggohi pasu-pasuna. Budi masih kami raja ni bamurumuna. Siduk boti kami. Gabe tu lang, gabe. Gabe tu lang, gabe tu lang. Gabi, gabi.
Dapat kita mengeri ke Boruta Situker. Song ni ba buah-buah di kita. Ima haha parutul na marupok kamu nunga sikop. Ulah kami ma acara tuamu. Ayo masuk kita, masuk kita. Yo ho ho.
Maritiro madang mga ibas. Oy, do gabi horas. Do surata molo maritin na buruta totut. Iala rohate. Idorate bang buruate. Iala rohai ada gajut. Oh, lo unang gabi salah sita na pura mo si buat. Hebeng do si buatot. Bay memang buru.
Saleleng gitaro Sudah Hita, sudah. Ahorong ibaha Sora wakahorong iho Ale asurungan Airunga hutono Airunga hutilito Ikaw po maluhan ko ito Doon ang matuan Ahorong iba Sora wakahorong iho Saloy ba? Ale hasulungan Airunga hutilito Airunga hutono Ikaw ko maluhan ko ito Doon ang matuan Iya, ganti lagu perempuan. Sora wakahorong iho Ale hasulungan Airunga hutono Airunga hutilito Ikaw ko maluhan ko ito Doon ang matuan Oh, nanti. Tulang nami, hula-hula nami sa luna. Di na mga leroha, ima di bagan suara ni akon nami. Siyang giya man na pinasa mo ni raja nami, gayo pasu-pasu, jalam na tabasi roha tu hami sa buhay marupak kamu karajan hula nami sa luna. Mohon tu soni pe, hata mulan siya kayo na suhut, las maroha mo na sa luna. Sino buti mami? Di parnakot ni mata neron, mula te maparjol tarot tamat tadi bata, ana buhi tamarpung di pogo dalam nami. Ima naman sana majalo pasu-pasu para nasarepeon. Anak nami nagabehela muna, boru muna nagabarmen nami. Marihitay raja nami hula-hula. Arong lisod di batu pahami so pagoris panganon. Dalam nai pasang pakamuri dan hula nami. Dohok de batiar dohok ring iso suara. Anggiat matutu di barhita hula non. Lam turingan na pasaran nami di pasu-pasu Tuhan at tadawatan na lutangan nami. Asa busang ang dapat pagay mo pakamuri dan hula nami. Asa jupang masong ni tua. Titiman natin o pahurong na si rumah. O tu sadia nabuh pasat tawi pasat tikon.
Dalam naik pasang apa kamu rajin lami. Las marohamuna. Modate ba sino boti ami. Jalan kita, jalan. Idani itu Jomba panoropina rajin lola. kosong loh. Takut-takona. Ima. Ay dia anak si Marbun di segala macam. Nasomar kota. Si Hoping. Nyanyian Usojo kamu. dek kamu. Terus saya. Hah? Usojo dek kamu na botan na mison sa Angki di Pangoli, Dangro. Dangro. Oleh Matuson, pasato mo ison. Coba lihat. Usog kuson ni kembar. Nasomar kota son. Halo. Baru tuh manisu. Angano. Masuk sa uso, masuk. Leon nasomar kota ngarawe. Batutu. Ate. Pete jono tutu, joli pasal jori keni tulang. Dekeni tulang. Dekeni tulang nang pasal ada be. Kung kamu sa piso isa ada ro sangkaran. Piso ro sangkaran mo kamu susu. Sama usia tulang sepakar. Ikan di Barsolam. Buah kamu jatuh son ikan di Barsolam buelu. Kung kamu sa soli ka ni Barsolam. Ikan di Barsolam ibo kamu sa son. Kung kamu sa soli ka ni Barsolam. Asay bata miya. Si kau asyik pasal tu pengelola di Huria. Hah? Abang garu ikan. Tapaso manjos, perhobas, asyik batang pasal tu pengelola di Huria. Jadi kami majalah oras cari naroha di hamu bona suhut na dua akan kegiatan di paso maju sa pertanya kita. Tapahohom mertanya kita. Mau late gudang Rojo mutuson lay dua anak. Molodong di si salak naik. Bajo ulu deke tui botonami si Marbun. Si Marbun nyanyan pasat. Situ Morang, Pasir Raja. Pasal ulu deke tu Lamperaja. Lamperaja. Manik. Abarita. Abarita. Pasal umum saya Tuhan di pertemuan nami, na parjolo lipong. Pasar ibu. Berani suhut isir bagi John. Anakmu isir warna.
Jadi mulai ateh kedan takas nir mo toho liling juluk ku doh. Jadi tikio dang buo bihaso malam waktu duli benomu di nung rumah tangga. Artinya sosian hapason hot dia kahatuan. Masukna disi idia majalomu dia kahatoni di perpumuan permagaan bungan STM di Huria abe asanga penjelatua do dapot disi. Tang di kode tua si pato lo do dapot. Hatone ale ni bereng ma meja ni bedi dia kan ido naik. Jadi sama ni matar lumbo mansian nang sibela teh. Malet boy memukar rumah tangga nedengkan. Siang kia ma rumah tangga nedengkan kujulan neron. Hati ni tua madokon asa biak ina bulung ni hari rang tongan yodan daging muna solo sirang todium nai hot marsi gonggomat. Asa ibu mena ikan 5 mabaita bulni 2 5 bokor. Satu buah anak mahamu sude akapang 5 2 boru nang soni doktor. Bortung sono pina buat terbahasa tami tersongon. Manu pagi uloton sian alem grup nopen musik na adong di Teluk Kuantan. Asa hatan na dua-dua madok ke si titi masih gopain na golang-golang pengaruh na. Otik susah dia bina buat terbahasa tami. Tot tadi batama mana bayi akap pasu-pasu nate. Las marohamu nate. Dia mu pada musik nami. Gabi apa? Ropak mar musik di tak. Las roha. Dinapor tumuli bisok kami rosian arisata paparan dokter silai sabungan boru bere lima marhiteun lotak las mirwata sadarion memajalo pasu-pasu pardong saripeon lai do buru nami di sesuai do anggara dasarta adong do patu pahami son songotat dan las nami mulutung sonop pina baru las marwamda na baru dah itu hatta mulai menang di hitas saluhutna di keluarga besar kakak opung uli melau burusi pakar roro hamyak kang setong-tongan arisan parna narong di parangin anon bersangkari jeruk pamulutan sesuai do anggar dasar takang kita rumah tuhoni motung songot dia benon narong naboy di pasar arisan sebagai anggaran dasar di arisata las marwani kakak doh pengantin doh sudah keluarga macakoni siang dia emak peritan itu hatai mengalir pasu-pasuna di hamuna sekeluarga kak terlumu bima di pengantin nate selamat berbahagia mah di pengantin nami dah di dok na tua-tua songonon bagot nama rarirang di toruna panggonggonan badamuna mana sora sirang tot dimuna matotong marsi gonggoman matutu jadi tabamuna kenang putusan pemerintah desa Lamulgap sebenarnya inang udah pasaton nami donian akte kawin ni angkin namio alai ala adong urang dope berkas narang beres nung saya non pamasuk-masunon tong do barikanon nami jadi arong nasotik di papung kami no siang pemerintah desa Lamulgap tuk sosadia pena buat terpapung kami las marwani nang udah do angkeku selamat berbahagia mah diamu angkeku dah olah tema itulah adalah pemulutan adong dotong dos mirwata di lo las mirwata akau lo nasi jadi di semua pasat tami gudangna ono pusada kakak hali 20.000 1.220.000 soni mana perudah jadi soni mana yang paru musim nami neng majalang pun sutok kami bama musik nahu bartusi Iya, gabi. Iya. Masuk kita. Terlempar, lempar jabaran deh. Arisan di sini deh. Arisan di sana. Arisan di sini deh. Jabaran. Aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak.
Emma itu. Melihat tema di tuata, suang soni ma dia hamu anggiri parkudul nami marhiti ulota di bagas sadarion. Ima nang di pasada Tuhan. Bere nami manang na beretay, dohot buruta. Ima nang majalo pasu-pasu parnong saripeon, sebagas joron di tuata. Jala marhiti sadarion, rodo hamu mandapoton hami, ha parkudul muna, ima marhiti ulota sadarion. Ima disilas ni rohamuna. Diulon ni buruta di pasata mulut tuhami songo jabar di tim marakub jadi melihat ma dia mong burunai malau song soni habudul nami ala jagar do hami songon tulang ni helamuna di bagas sadarion anggia mama marite ulot di bagas sadarion molo tunga dong pe kaulau diraja yang buruta malau molo tu kampe di jolo hamu di pudinami molo hamu di jolo hami di pudumuna lapatanna saudurum mahita diulaw niya ka amang boruta marga malaw asa bulung namar tapu bulung sinamar lasuna nga ujalo hami jabar titi marakub dohon mahaka pasu-pasuna imma tutung di songoni manang di berenami do burunami di bagas sadarion nunga las rohamuna terlumubi maka sitani rohamuna nunga sabe di bagas sadarion nunga jalo pasu-pasu pardonga saripeyok kamuna siap kami katulang muna hatan itu hatta maritina pasonai manaking piopamu di bagasat karmatong muna asa totong sadaro hamuna marsia jua-jua kamuna alana moloi rumah tangga dangarong marlaku hatanin na manang nahatanik alai ikon hatanit tado jadi dosro hamuna dua dan lumui ma di burunami molo tungpe memang berenamion hok doi jaji naikon marburu tulang do alai mulu ni jauh ni bapata buru tukir doho alai mulu ni julunami buru sepakar doho da buruda jadi las rohamuna song soni menang di berenami arok kata ni nama tua hok pejawi hok margulang-gulang tung sedia pe ho beren alai las rohamuna di bekas sadarion tong do burunami dia lopo jadi persendukmu las maro buru silelai sabungan las maro hamuna las tada rohamana muna asa songon hatan dama tua satu belak las dua sikor dulu berbatua tubuan anak ma lek kudo ibotokku dongam muna mai sorma tua somoni manang dina poruku opumudi di bagas sadariong atung masai las roham ala nga marhaso tapi anak si budemon ba masa tengah kita na peru asa lam tu sehat naho alana perlu dope akalai namion kai boton namion lau macalo akapu na naudi naringgat siako jadi mastangnya kita lam tusya nao na boru pepeng saruma tua ho asador haluka tugu di lopu dari bahasa itu di lopu nang saruma tua mana purnami pai upahopu saat tu namar nini saat tu namar nono jadi songon nama nipuli hata cia kami tulang sepakat asa saat masuru saat tu portean tong 300 nunga saat tu jalo hami jabarju dok jalo titim marakop liring mahita mangolu saat tu panggabi saat tu pangroratan jala totong ma di pasu-pasu Tuhan emma tu jadi soni mahata cek kami aduli muna marhito lota sadarion mau lihat
mga jumahotor kini ate. Jadi poso kami ko pasal tanus pasal motong siya babang situ kirot las maroham say sormatulo mo sa mga sinunero namin sa ato na marahokbu na makini makano. Jadi las maroham kangalan tibel na asa las maroham. Pasu-pasu na godang imarohan na sunang. Sa manok na pagubang lulus pasamot saya pasabot ikaw din na likapon di ba parang ko sa luna yanak di baru di bawah turing bebere sa luna kaya magutang na pagsusik. Ulos pasamodo, ulos dauling sigat napapuno. Pasahatok kumatuho ay sinasama, pasahatok kumatuho ito pinaribo. Matilo tumbuhan, mahite-hite, ulos pasamodo. Ang iyong paibas-ibas na horason, dalapit ang daw patuahita berhoras. Iya. Perfoto dokumentasi. Hidup baru Bella ada Dian ya. Coba berbahagia buat anak kami berdua. Semoga sehat-sehat selalu. Jadi sama baru kami si Bella sama Hela kami Malau. Di sini kami datang membawa ulus Rapuna Gajang. Mudah-mudahan kalian berbahagia, sehat dan mudah dapat rezeki. Ulus ini adalah parhidiyat don, pasu-pasu siat Tuhan itu nama masuk-masuk. Jadi lasma rohamun ate. Ya, beruku, Bella. Bergembiralah kalian ya. Apa arti peribahasa yang saya katakan itu intinya adalah jangan bosan-bosan bertamu. Itu aja intinya. Jangan nanti kalau datang mertua dari laki-laki, datang mertua dari perempuan, datang ke rumah sebentar sudah menunjukkan wajah yang meremut kita, itu tidak bisa. Kau sebagai berutung kinang tetaplah sebagai paniaran marga Malau, tetap menghadapi Hela ini menjadi senyum Pepsodent ya. Jangan wajah-wajah yang keriting dan yang mutung-mutung, tidak perlu. Dalam keluarga jadilah Inang menjadi manusia yang luar biasa, yang mampu tidak menciptakan masalah. Kalau orang yang menyelesaikan masalah hanya itu aja bisa menyelesaikan masalah, itu adalah manusia yang biasa-biasa saja. Tapi kita ini hendaklah kita berguna bagi masyarakat, menjadi orang yang mampu tidak menciptakan masalah. Itu aja intinya ya. Jadi kulihat kalian coba tegak dulu wajahnya dulu. Kan senyum Pepsodent mantap kalau senyum. Jadi kalian adalah pasangan yang serasi. Sedikit-sedikit nanti jangan bertengkar, jangan menciptakan masalah. Ison upasahat kami inang ulus Hela nami ate. Jadi sekali dua mohon inangda patadahon hulusi hami hamu itu adalah memperkuat daripada apa yang sudah kalian terima di gereja. Ate sadama hamu membentuk keluarga, membangun keluarga. Saat masuk tinogu tuwot teni tigaras upasahat kami mau uluson. Ulusnya gajang ulus roh Prabu. Gajang barita gabe gajang barita horas di hamuna sahat matu panggabian jala sahat matu parhorasan. Anon takalilikom masahali ate. Baju laguna amang borhat marinang dari B. Dari amang kali. Pelan-pelan. Over julu ya. Pelan-pelan, iya. Borhat madaina
koina tubuh si koru Berhat madaina tubuh anak koina tubuh aboru sahali iya lagi Horas madaina dongamu gabe laki rokap matua Horas madaina di tongat darat dan dusahan rodi hutan nang say marasako ay tibu do auro sirang pe siako kodik ni gumonggopo mekel madaina satu nantu mata kisah maratutuk kia ingat maratangiak asa horas samunarao nang datinggal jadi songoni mainang di daung sahat ulus nagajang setora Prabu Tuhamuna gajang mabarita gabi gajang barita horas di hamuna dohonon nami mata tabani hata pasu-pasu tahun silalahin ang yabang nilali sa tao ka mamacari boy malima taong mangalah di son na kupasahan tami madaron lamang na pakeon tu parhobasan manang tu paradato rajin lamar hobas suaman molodong ulaw ni paparan ni sila sabungan di inganam muna ate terlumobi di hamuna mardongat tubuh gabi ang majalah horas saat masolo tinugot tibot ni tigaras nunga satu pas saat tami ulas sela dohot madar hela saat matu pangkabian jala saat matu parhorasan gabi jala horas langsung dosia bang baru Allah dosro hatta ima batu bahun adat sengkia matu tu martenangi mati bidege mata di bata sahasa di solo satu batin di garas leleng mita mangolu jala jupang ma pangabian parhorasan pasahat iya dua naik bang boru sadai sorpi sadai naik muse sadai sorpi pasahat bang boron manangi sorpi mendesak dia senai muata dinamarlas roha itu baru om mahami na dua-dua salutna siya silalahi marhitihon bapak tuam do peronamion tadama hita memang molo hita pinoperni opung rumah korga molo di silalahi molo roho tu silalahi pinoperni opung nami per rumah korga opung ujung dolo nimu ate boha mardalai dia mutus dalai ate takas pa bohamu terlumobi botokku botohamu do bapak tuamu na di huta terbawa hamu warna asa unang lulu hamu itu ada hamu memang jarang do tu huta aku amang udah nih baru nang udah nih bang arong pika hali lani do jadi las rohanami las situtu rohanami igokot do jojo muna udah kamu hami sesilalahi mangadopi ulaon las niroha baga sasadarion langsungoni hamu las marohamuna iharoronamion congoro pe haroronami las marohamuna jala tua mato warumuna ape tu sama jujung muna aka pasu ne dokon ne pasah ne aka dongat tubuna nakis langsungoni aka hula-hula itu langsungoni dok lain iba tadai mahamion aka hula-hula saluhna molo nasi silalahi terlumo bidok komarkasi tukir nasi silalahi ngajelas ebo tahamu hula-hula mun ete nangsongoni naburu nami pe sipakar doison tong dosi tukiri sebo tahamu laida
Tong do situ kirim ulo sebakari situ lu tali makwarna. Ton ulus si gajang rabu. Ulus nagajang jala si torok rabu. Saya gajang make barita kami di hamu. Jala tolok maka vinopar marana nang marboru hamu tujulan nyari. Soalnya mabar musik nami. Nagpasa ulus tolong mahami. Tu permuruan namion. Bama musik nahopar tu si. Oke, kamu orang lihat. Tapi jodoh ketemu nami teater tersikop siap kami. Obi di hamu pariban nami. Simalau dohot pariban nami baru tukir.
las rohanami di bagasa tikion di nama jalo pasu-pasu pardonga sarepyau kamu sia joroni duhatta hawi akaboru akaparibamu amangudam nangudam salhu nama ison boru bereni akahula-hulaton dilas rohanami molutung sohot dia penabuh batu pahami marhidi akala sini rohanami adok kuberi sebagian on ulus adong sebagian manalam las marohannya parate. Jadi selain daripada selamat menempuh hidup baru, semoga keluarga yang sakinah, keluarga yang berbahagia dan keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Sokoni mah hatasyak kami salhu naka boru bereni hula-hulaton disialani menyikat waktu ala dau teluk kuantaninna par musik adong kata matok dau teluk kuantan jono nongko padang bulan tabo halak namar badan tabo na duhami namar pariban disialani tabo na kacang pajang ibado tauco pedi hami godang nasilang pandang padong utu poco-poco. Oke mantap atur. Iya, layak-layak. Selayang pandang, mau dipandang, dipegang jangan. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lalu. Selayang pandang, layak-layak. Selayang pandang, dipegang jangan, diboleh pegang. Jangan ragu.
Lisongoni masih kami akaburu mere. Songsoni dah ibu nami. Dison rodo hami akka papam akka tulangmu. Ima paparan nyo puta sila isabungan. Molo tu sono pedaro nami las marohani beda las roto dimna. Jadi siya kami tulangmu ang narison na dapo mula noti dodonon nami. Nakaling di na majalo pasok-pasok parong saripiyok ko sa basuro ni Tuhani. Ima pakke di tongon-tongon ni keluarga muna laik ku doho iwotok. Molo na rumah tanggaon lae dotto itu. Ngau jola rumah tangga nang anong pernah tamat. Alai ikor roha marsibulusan baru dalam keluarga jujur dalam keluarga. Alani si dohonok ku di laik ku doho iwotok. Asa jumpa songkatan nama tua nama dokon. Asa ania do bagabe tu budalo sitaduan. Ari muna matunggabe mo ringgak kamu marsi paulo luar. Asa tu bala na mau tu bosikoro dulu di Purbatua. Tu bonana ma tu boru jala dongat ta mai tok saru matua. Alani la pasatu ulos mahamin no. Ulos nagajang ulos mahamal. Si palas lagi si palas tod di mai di hora asa gajang berita gabe gajang berita horas. Asa sa solu sa 3 ras toh ma di rodang ni bulan. Dele kita mangulusa ga biasa horas jala totung ma pas Tuhan. Tapi ada brune itu aidena. Sina. Ala. Malau, Wida jalahurana pulau nos sadarion, tungi nama ulina, tungi nama rengganna. Bagak sahak manian, sahak tuari na mangihut, denggas saluhu na maulana menasiam. Diberi kami. Ini ada 2 ulos. Tadi aku bilang tulang bapak ya, tulang bapak 1 bapak Jepri. Ini tulangmu. Kami tulang bapak,
kami tulangmu. Inilah tulang sama nan tulang. Ya, molo songonope dia keperjongjong nami, akalangan naudi dona denggan, alai molo tangyang nami, dihabia kana marhamarang kita maromatu, sikop dodison, jala makorasi do nasida. Nakin, nunga majalo pasu pas perbugaso kamu siya joron itu hatta. Marhitin na poso na ahay dok disi, tung na so jadi sirang, molo so sinirang nihamatiyan. Sadarion hari yang bersejarah dia muna dua. Tuhan mempersatukan dua insan. Satu insan laki-laki, satu insan perempuan menjadi satu. Berarti mengalugah rumah tangga maha muna. Pangiduan nami sian horong ni hula-hula, mobi tulangmu. Jala sudah itu tayo somar pangiduan, naik ke rumah tangga namar parange, rumah tangga na badia, rumah tangga na dinggam mamu sian o tujolo asal sorba tua kamu. Adong huwag kami son ulos na gantang do rabu. On holan hite-hite don mangido tua mata de bata. Asanggia gajang umur mutor maribur pinoparmu sianot tujulan neron patupaon nya mata de bata. Molo mak ulos sian ula-ula. Tulang ni berekon do tulang ni bapak na. Bay mo si nano partusi. Om majo na duon. Ya. Opung dari bapakmu, hula-hula dari opung, dinamakanlah itu Bonaniari. Lasroh nami sedari obere, kami bersuka-suka karena sudah selesai acara pemberkatan pernikahan. Pasu-pasu perdongan seripun menang pemberkatan pernikahan itu adalah sifatnya kudus dan sakral. Artinya dalam pernikahan kalian tidak boleh dicerai-beraikan oleh yang namanya manusia. Siapapun dia, tidak boleh. Itulah kepercayaan orang Kristen. Jadi kami bertanggung jawab. Molong ngadiulau kamu. Jumpa ma di tonga ni parumah tangga muna. Panggabean parhorasan. Dot akka persaulian. Atong dono nami songon hatan na tutuan na matok. Songon hatan di ulus na pinasa nami tu hamu nate. Asa dakane harirang main na nabiya ditong anionan. Badam muna mana saja disirang. Tudi muna mga marsi onggoman. Asa pinatik kon huzur man na tuto pinitapian. Manang tu dia behamu na kaberekku. Berekku sibil na doon. Ibeberek ko si Malaute mangalaka sa ito si Madapota Parsulat sa ni solo sa tubot yan ni Tigaras nung sahat ipasahat kami anon parhitian ni ulus Islami parhitian ni baso-baso nami sahat mahamuta panggabian sahat to parhorasan di gomgomtod di muna ma akan na dengan so ni ma hata na uli siya kami hula-hula bonan dari muna tapos sari umargana molati adong gopena madukata Tatua sa balistang magabi tumadal lo si taduan arimu gabe molonung hamu marsi pauluan. Sonari upasan kami ulus na kancang itu Rabu marhite musik nami. Kaya na bang musik dapat terhari. Songonima raja nami hula-hula mandalay tulang mandalay bona tulang si Mancorang bona tapusari do odoron ni pangulis saruna totong itong sagala sidawari ibado pariwan nami. Alam yang tutiki situasi tarong isi dan lain musik isi iba langsung kusalah pawedang palorohai marsopelas maronta raja nami sawani bang kita batulang
Tony Boru. Napa dua hon sia silina bolak ima Ala. para itu kiraja. Ala. Napa toluhon sia guru ni situkir rumah Nauli, tanggal. udah di matulah. Naladohonon nami natolu parsuhianon. BG Bella. Ini ulus organisasi yang kami harapkan ke depan ini pasti ada nanti Nemarata, ada nanti Malau Margana Borubere, ada nanti Silai Sabungan. Harapan kami seperti itu juga lah. Ikutilah segala organisasi yang ada permargaan, yang ada kaitan sama kita. Jadi dohonon nami, kupasatami ulusot tuhamu. Asa pitu mata dari 12 mata di bulan. Asimarona mata dewata. Saya tubuh madihamu anak nama Lomasari Jalaboru Pangalualuan. Jadi manggohio salhuna molo organisasi sono mapiakna. Ijalo nak kiparsuhian totu ulus masuk-masuk mak. Jadi martinangi marbinege mama tadi bata las marohamu na salhuna manangahay pita-pita sa rumah daud manangahay di pitahamu di pardalaran di parsaripiamu saya songoni madaud. Amang parmusi nami asal tami ulus parsuhian anggia mama sumaso mata debata masuk nang tangiang nek STM do punguan do parsau tahun bay magutang na partusi. Hula-hula muna, si mata muna, si tukir na si dena hula, morotong na si teluk kantar. Molo tu songoni pe batu pahami, dia muna patujoloni akapasu-pasu. Asa sa di Solo, satu batian di 300 toho di rontang di bulan. Asimarnya mata di mata, sa may pangabian satu parorasan. Jala hudia pita mangalakas sa itong ma di dongani. Asilot holong na tuhan. Oleh ate gabi jala horas masa matuhamu partikyaron. Malate, jadi kamu hula-hula nami. Hula-hula tulang nami si pakar, bona tulang setanggang, bona nari setanggang. Sudah mau raja hula nami tulang narok nami. Molo tumpe, parpuri. Alhamdulillah tu tulang pakar pa napapua tu tulang di bawah non. Parpuri ma tulang nami si pakar masuk ate. Dosa ata tulang si pakar. Marani siang bona nari setanggang. Tulang narobo si polon. Hula-hula pangolian. Si hotang. Mereka. Riting. Mau lihat teh? Lasma rohani hamu saluna aka keluarga nami. Allah. Di songoni masa ni hataku di hamu aka perkelengon nami tarlungobi maborupu. Nai sonnai. Si do boru bege hodo nai ngon. Allah. Ah lasma roham dainang. Rodo ami aka hula-hula ni so dainang da. Ah jadi songoni masa ni hataku hamu saluna. Betima. Allah. Berani. Ma di sobhami. Mulai. Nah, itu lah. Hula-hula padang. Oh, si bolon. Si bolon nomor jolo. Oh, itu padang. Jadi oh, itu kami jalan horas. Among baru nami marga si Malaw. Ay dia lain si Malawi. Rohami noang bison tanggang bonaniari no ponatula. Di mulut tumpe semua dia ko kami tu obere. Setuata ma nama pain pas na tuwa mulo kami silo si beren ma setuata ma nama bustolti muli masanya atak itu berekku Allah setabi tulang diodoroni hula-hula nami dang na mangajari au asatikos molobonyan akau tusak hula-hula jolo ma sali mado kami setulang na robot ima namar hitehon namar hitehon mangarap pasu-pasu hamu sa bagas orang tuata marhitei Roro hami bobor spir nak kaningan song katani bor spir biri mabok ki baul pasalongan biri mata dum salu julu maka pangomoan matu tulang ya song ni masong katani bor spir Allah do ulos tulang ate sekaligus mada ulos hatamu nai Allah tula ulos ya otang Ima di nama resmi roha kita di nama jalo pasu-pasu perbagason Ima lain nami da ibu nami Sia tuhata hitete na posona
di paritian ilas ni Rona bilay nasugot di pasahat kami do imasongon Boraspir asa dohonong matong songon ido tua sa pirma poki bol mapacalongan pirma to di muna saluhut na luju-luju man ang akapangukuan matutu yang guru harang do di patupahami di songon si palas ruhan nami ima ulos nagajang ulos itoro rabu manang nasongon dia pehon lay ulos namion las maruhan ibadamong las rohani tondim adorang siya hula-hula muna partido Oleh ate. jadi hamu ma oto si tangkak Olo. Gabi mang. Neng mana turna ami. Gabi, gabi. Godang na batu. Gabi.
opung. Arong dapat lagi sepas atau muna. Hula-hula nami tulang narobo nami. Hula-hula nami saluna. Raja nami raja ni tulang. Mau luhur mangi kami do pena nami marupa kamu raja ni tutur nami. Dan arong dapat natamang patu paham itu kamu. Alai mariteon di perbogasan ni mamuka. Padong sarepeon anak nami do pormen nami. Ripado hamur sumar asiro hamur mariteon tulang. Totong ngobok kamu ham di basah yang muna. Asa botu julan neron. Usangap sero potopon nami marupa kamu raja ni tulang nami saluna so ilopung nami. Akatulang na basa. Molo tumpe, holo tanga marsopa kami rawon to kamu raja ni opung nami do tulang nami lolo nami. Unang pola menari tadi muna satu partner muna. Ada to tonga nama dua. Tina tina mau main hodong lesin rumah. Oh itu saja na buat terpatu pahami. So mapai bunga-bunga tanga muna opung nami do tulang bison. Las maruha muna. Akat tulang ate. Atau ngeding mau tulang ama par musik. Asaro motor raja do opung nami lolo nami. Baik nama kodang na partusi. Parjolaka. Soni mati opung doli margas tanggang. Mau lulu hoi perbeli son perbatu lima dang roh. Nah sorong biang kos na lumula no tu beli. Ate. Wah bedo. Jadi soni songoni biasa basa bana mi opung. Las maroha muna sidok bote ma siapa najut. Wah kira-kira opung. Arab sidok kono. Parko cenami. Tinawin na panuhatan. Basi diyo-diyo las pedong mukasatan. Sahat mamu seperti keno tuhamu tulang nami si bakar do rombongan na. Pasati kitu hamu tulang. Hami do tulang na rubuk. Alay malosong onari, gabiasing muse. Nang napola manari da hami. Molo tungina ma di boto edakku. Terserah dia dakku. Ngoliat ya, Mak. Setai bijay ito, una soni padok muna. Da kami manodo na makata na kanito ng rawok nami. Na ujo kami itong rawok, imana mak itong rawok di Amir kamalaw. Una sa ita. Gabi memang baru. Katanya Unang kami. Basa, dioloy ho amadinis masyalo. Iro tong kesalahanmu.
Nga, dapat ram. Olo, nga. Boy. Raja si Bakar. Ulang lupa. Jadi dia apalagi huruf kami yang pihak tahu. Jadi naro aku sonon. Om masih kami tulang markas bakar. Selalu nga paparan ni sila bunga narong so sembiring margana hadul tapugolon radio di son. Dan apuruna bereng. Potomon. Naro aku di hamu akapuku. Manang buhape dohonom sa kabebe. The last day. Tu bereta do buru. Paparan nilai namin do iboto namin. Dison nung ngaro kami tulang muna ima si jalo titimbarakut. Molo si dohonon nami tuho beredo to baru au saya hingot do atani pendeta nak kaning. Dak kuboto kamu da dua ingot tamu do atanai. Alai patorang aku masonari. Didok pendeta nak kaning atani debata nalau tangi honom muna imana tersurat di sada Musa bidu 2 ayat 10 sia. Dung ditoppa debata langit do tano ditoppa Musa ma do tangisina. Baru disuruh ma si Musa ma bain guarnina tinop panai. Ah didok disi didok gembalai dibain ma guarnina tinop panai sada bawa sada boru-boru. Nani ru nani jo disi natinu napina dobu ni debata dan jadi sirangon di jolma yang goso sinirang ni hamatayan. So ni ma berikutnya lanjutan ni jamita ni paditanak kaning napina dobu ni debata dan jari sirangon di jolma. Di hamuna 2 berekudo beruku tangihon jala peot mahatani pendeta nakaning ima bohal muna mangalului ngolu asa dapotan ngolu-ngolu dot pacariak kamu manang di dia be maringanan songoni mahata perjolosian ami tulangmu diaka Nakin ngay tangihok kamu bere dot beruku. Imasong nanilok ipatiday nabangon nakin. Jadi sirang yang sinirang ni debata. Alay, ope mangihuk manakit di ulaw no. Jala porhok lo hatani ima natutuay siya silalahi. Kami mapapamiso. Au tinggal 3 binanga. Tolo tinggal iso. Ay dia. Roho manang tabar burukku. Jabon niya man. Wala na ito sa Panginoon nami, ihasangapon, yak ka ada batak terlubobi, ihita na mangulo. Ha? Angga mahami, bapam, jala ido, at ani putta na. Songsoni ho ng birera, ulak, holo pa martulang. Ido, di bata na nida. Ha? Kaya hatakiya, tatabat, tabais. Katayin mo di sosunari. Bere. Bema le. Olo. Ula siroharon le. Jumul maulak tu itu. Oleh atem itu. Tuna lesta, uli. Ikut tahu doa te amin juga. Itu mau. Meruin dah kayak. Lo yak keberek sudah teberik lu berlalu jauh mana leponnya. Tulaku dah sudah tu. Olah tu pak. Bem male, terus male. Lao like nama saya, dak roa. Umme biar raw sebenarnya raw, alani ni ke side, nama saya serem gue itu ku. Alani ko to kami hani ko to. Dia mulai atem itu, digajang nomor itu, mulai. Jadi, oppe sino honok itu. Nyon berik ko studion. Aw bolo hubere ko studion. Ito ku ngalu jahon yan. Pature-ture on ni. Akapala mo di berik kon. Takmo to so diyo debon. Buaw sudi mangaluay lo nakarsan ni ron yo nakana. So diye pe ale. Marabo sa roa mamu ito akaberek ko sudi bawon guru. Martangiyak kamu tu de bata.
asa tungang giya dilihat di hamu dami ni roha. Lihat besa-besa ni pas-pasun itu hamu. Asa boy gabe marro adami hamuna saluk na aka pinapar ni tokku. So ngoni mado honok tu hamuna saluk dada. Jadi diberek udah di beruku. Di ho baru pasong ni amang udam nak kaningan pada menguda doho. Dang holo di zona dong papam dah. Mereka si pakari adong di jadu pengartoan. Suku ni mana? Dah. Jadi ono dong tikinauli arina denggan. Saya dong ma aka lihat di bata di hamu kapesarian. So ni nang dihami. Redo hami to. Hela bere. Redo hami tulangmu. Baik bisa ngono pukul namang nasi na hami redo hami macar wa muar orang muna aduan. Jadi sido nok itu ya muna dua. Ba selamat menempuh rumah tangga dan berbahagia ma muda. Asiruan Tuhan saya saat dia kata apa pas patuna tuamu kamu dua oleh hati mana dari keluarga Wah itulah. Udut itulah arang dope. Kalau silai sabungan daw nak kelas bakar biom. Alani parmusik nami bah. Maizo gudang nau partusin na baga kijo ba. Olo takas ba takas. Olo. Ano baca? Siu, siu pulang siu. Olo. Olo, lihat tempat saya ini. Lihat tempat saya ini. Olo, powder dah. Baik. Sana pula. Mangi umat tu lagi lihat tempat tu. Olo. Olo. Siu tu lagi siu.
nami saluhuk na katulangmu. Las marwani badan las marwani totib. Ujulan niya rin. Asal si pulih hami, asal napurat tano-tano rangking marsiranggongan. Molo tuh pribadat pada daw. Tot ditay totong marsigonggongan. Matuto. Udah apa tilikpan tanat eh. Nah, cakap lima sih nami akrasa nang ngoro. Mulai ata matuto di hamu tulang nami si bakar rorobongan tarno midopong nami mereka si pulon. Sate biso. Apa nami? Aka tulang na burju na basa. Gabi ang ngoro. Adok kata nama tu ube gala galis terlut na terlut pada gul-gul. Tundi along na horong lobi di bakaton nami na kaning marpok kamu tulang na tarno mo pong nami si pulon. Unang pola ge marsata kita katulang ate. O putay na mga pulapol. O putay na mga palapol. Akatulang na basa. Gabi ang. Molo huri mangi hami do na salilingo lunami. Dung di pamudu-mudu hami ka na pinupus munon. Dang adong nope natama hupatupahay mga ropok kamu. Alay di basa tikon. Tarida do lasiro hamuna. Tarida do riani rohamuna. Tarida do retani hamuna marang tubuh tulang nami. Di pamasumazon ni anak nami do parumen nami. Marhite tulang. Malotumpe, hola tanga marsopa hami ang maraputo kamu tulang nami. Opung nami di son. Las barohan ni rajai. Dang sudah purungin na nampe sudah kapalia. Dang sudah sawa-sawa nami ang tulang nami opung nami. Nampe si batu pohon di tangan. Pangaran dia tulang. Bajo, amang permisi nami. Godang nalunguni jawa jo. Kaki jawai.
Jadi sore ma dia mau tulang dak pola tahun balgada para pujion. Totong mawa kamu hamin pinabusmon. Martanya tu mata debata asaboy ubaga senon. Jalo tamasya pok kamu rajani hulolan nami seru nasin opung nami. Sido boti mai wasata matu terang. Gak bisa lah horas di hamu rajani mang baru nami rajai melau. Akamang baru nabasa nakani padu hamu natung soi mana mek na dito. Alai di begasa tikyot. Tinaro hamu marsobat tu hami. Saluhuna akor hula-hula muna do opung nami tulang hula nami rajai sikuru. Takas tu widah hami. Inok na dua-dua. Ni utub na kada kamarindih dua begibing. Rohamu marsobahu manongak kepeng. Sika ni iya ka amang baru na basa. Tamyang nami tu amat tanah mertua di bata. Asagabe na ni udah muna sinura kapay pahanan. Utor sinya kuda utulan na don. Torok nang hajol maun. Songo ni masih dohon na. Matutu. Na marunu tu siya karaja namang. Ala tulah. Ala habi do magbahutongan di Vegas. Nyoper na myon. Manugu utongan di Vegas. Alay kumasan wang alay pilamina pimana tinang Vegas tama namang baru. Nauli tulah. Gabi ma. Jai dohon nami ma. Ano pe? Usi pulih hami makaraja nang baru. Siyak kami. Ubereng yung dota sa derion rumubiha mo sa luk na muna suhot. Tari dia dotong yung dota sa derion. Pidok na tuwa-tuwa silam lang uruk-uruk silam lang ituga. Dana danong marututus na matuwa pesulido ng mga lasiro. Na marutusi. Lumubiha mo sa luk na paparan niya kamang guru namin. Lain namin, boto namin, buno mong guru namin. Paginoon namin ang kalek ko. Akay botok ko. Niyon na boro namin yun. Ame tuwa, majujuk ngaling-ngalian. Dos ramu. Mamereng-mereng niyon na puro namin yun. Ima Panginoon namin siya tulang muna. Asaan niya mapagawit mo dalo sa taluan? Ari muna no gabi mo no ligak kamu marsipalo. Matutu. Alani. Dalat tuhuta balatu dalat tujab. Saluhu na baso-baso ni raja ni hula-hula. Buat kamu main hot martongan ijab. Matutu. Ala pasato nulos parpuri mami do hawa pere do toboru. Donon nami son do tua. Asa marmuti do tajau marador nang gulabu. Omma ulos manogu, manugu ho mangutungan ni jabu. Las maruhan di badan. Oh, lah tuh. Panggil kodang. Gabi. Soni maraja namang baru sa kami tulang mo markas bakar manang hula-hula. Las maruhal torsoda mang taring ulon ni mo bitustukir malate. Jadi soni ma tuhita na baronga tumu tarluma bitu kamu hula-hula na markas tukir. Alo ngasikop tu udoran ni hula-hula nami. Sa mamula mamu saya tu kamu hula-hula nami. Ini nama udah setengah selesai ngah bagi nak karing. Soni ma tu kamu nama tu nami nama tu ani huton. Baik mamang. Jadi dos meratai tanah tua-tua narosa sidadahi
Dok na tua-tua na disun pakar. Marga sipak marga tukir. Hula-hula marga tukir pe ngatong pe di sarohamu hopart wakka pada tadi. Allah mang. Alani asima rohani Tuhan tujuluan darion. Sesau amatutu. Saka di Tuhan.